Tijubun apaklang ho neke interested lo. Nang ke nang mek selok het noi Jangja. Okay, boss. Mwah! Kat noi Pongjong, yes, first kiss nesi longchit lo. Oi Jangja, nang mek jingpu noi, nang jirpo ke ne ha nang jup tekang chop lo katjui lo. He? Jubuhu. Pini ke phopat po Jubuhu nang ta. Oh yes! Chingki le chingki dun nangli seta, korpi kareng aphan ke nesi first kiss pilong pom lo. Jubuhu! Oi, thero lo. Kopi pa, ne aphansi thero lo pa. Oh, thero lo lote nang ke, kopusi nang ne nening ketok arloso aphan le kangjup tekang chop lo. Ingjup po, nesi nening tok aphrang le. Ako ne jongsi thero lo pulote, nang ta chainong alo kesar lo. Ne ha bihek pen nening ketok arloso aphansi nang chingki pidetji ke. Ajan ko Jubuhu, netum aphan nening chetok lo, nang chetok nang nelo mati ko. Ajan no dei, korpi kareng aphan ke nesi ning tok aphrang. Netum ke korpi kareng pen ke ha class 1 pen non class 10 an netum ke classmate lok, jurapet lok, chini ma chini ma. Nang inut college student bo, pika nang school oso aphan chingki nangpo ke. College along okorjang cholong thekthedetlo lo do. La school along oso alang pen ningkan phot throk kebilang. Ne kachinghon thekthek abang aphansi nang chingki pidetji ke. Chainong alo kesar ke. Chainong alo kesar atumsi bap kangduk kachuve pu lason helo. Ajan no Jubuhu, netum chingki oi oi ahut kareng aphan nang ingjup tekang chop seta ning polo. Eh, langplot lo, langrop lo, lahai ke nesi ning tok aphrang le. Nang chinilo ko Jubuhu, nangphan ta dei, anpar ke pini pen ke itum chingki nangnelo ko nithom bak ke. Chokdet lang ko Jangja, nang son son ajirpo ke dopik lang ho. Ne ning oilak lo ko Jangja, ne ta nithom phli bak chingki nangne ko itum ke. Chok, nang son son ajirpo ke dopik la. Ne long mata nang son son ajirpo ke dopik lang he. Nang son son ajirpo thu ke. Ne ejai niri chardep phlum mata melo, nang son son amonit ke bang phot throk nang arjap phrek po ik siun ela. Chok lo Jubuhu ante, pini pen ke itum ta jane dusmon lo ko dei. Ha, alam ningje chori no ingbon ada. Son ajirpo ke dopik la. Ni phot throk bak chingki nangne ko dei Jubuhu, ne ning oilak lo neke. He, damlo melo, ning siksak rap era monit ta chainong alo kesar ke. Hello, baby. Oh, Jangja, itum ke chingki nangnelo dei. He, kopi apot? Nang joine pen ne lo ta chelang-ik thedetlo. Non ke exam ta nangkelelo, lasi neke lo chelang nangpo, lasi itum ke chingki nangnelo dei. He, eko baby lason kali he, please he. Thang nang ne nang na ta jujelo neke, chingki nangnelo dei, chingki nangnelo lo. Eko baby son kali ti. Dei te ho neke kipilo. Laso Jangja along pen ta non ke free chit lo, ye. Jangja along ta untik abai chethadun longlo, ning hang aling chodun longlo. Tangka ta ingsirpik lo ti. Lasi non ke exam nangkelelo po, Jubuhu aphan lo chingkipo. Anke, lo chelangle pin sita, Jubuhu along langdun longpo, exam ta pass po, ye. Penap adam adam pen Jubuhu aphan chingki dam pin nangpo la ho. Koson mati Jangja, ang-ong si kenaipik ma ko. Oh, ko Pongjong, an achodeng kasu kenai son si nai lep lo. Athu dopik ko, ang-ong ta ingdukpik. Ja ho, kachethan pen nangle-le lo ko. Hi, Jubuhu. Hi. Mesen lang mo, Jubuhu. Neke birta keme thu-ong kaike ta kiku kesar lang lok lo ti ho. Nang ke ante, nang boyfriend Jangja birta ke koson mati ho. Jangja pen chingki kelo non ke. Kopi apot mati ho, kaike ning si bai ta phi bondun chon titi ke ante. Nang si ante patumi nephan ning ong nang jup tekang chop lo bonte. Nang nang jup chop abang ke Jangja nephan nang chingki kedetlo. Non ke neke ne boyfriend avedetlo, nang joine lok lo. Lasi pini pen thu ke, nang lo ne boyfriend keman nangpo. Ahok le. Ahok lo, nang si Jangja pen nangpachekak po, nang lo ne boyfriend keman nangpo. Oh yes, neke ready lo ti ho, oh kaike ta ready lo. Lake ko Jubuhu ne nang pulo ke, nang si longji kareng aphan ke pulo ke. Nang lam ke hele amu pu ke ahok ke ahok lo ko Pongjong. Sita eson alam dolang anta. Kopi alam si kedolang mati ante ho. Exam nangkelelo, neke exam aphan lo chelangle pin nang, lasi lo nangthan-i. Eh, la tong nang matha ma nang asap ta mathangne lo ti ho. Nang ke lo chelang ting ai ta nangne lo ti ho. Ne nang rap khoji ho, ne do mathangne. Ahok he. Ahok lo ti. Nang ke nangning hang aling juinoi. Nang pharman ta ne lo nangchelang pidetpo. Ne lo nangchelang pa kapo. Anke mo exam ahut ke ne dun nang ne dun noi, ne kopi ma tok lason thon nangtok noi, anke banghini pass rappet ra college dun rappet nang korpi atum ke. Oh, wow, kachingki me. Lason nang mati boyfriend bote a-girlfriend aphan chinghonpik nang mati. Thank you, Jubuhu. To korpi, nephan batai si I love you pu nangputha. Is ne kethelak ong. To he korpi, please pen he. I love you, Jubuhu. Karju mening phoring samjet lo. Da ante chebuhu darling, class aphan ke delo yo, class dodun nang da. Da ti, da, da, da. Oh, ne ta pini pen ke lo chelangpik nangpo laho. Pini pen ke tension avelo ti ne ta. Korpi Kareng aphan ta long-etlo. Non thu ke lo charli pakapo. Lo charli o chepathek o-opo. Exam ahut lote Korpi Kareng aphan ta thanponpo, banghini pass rapet. Anke college ta dun rapet pu. College kedam ta Korpi Kareng pen dam rapetpo bike pen. Lasi ningve pen ke ne ta lo charlipikpo. 3 hours later. He? Ba, konat me jangjelang phen anta? Jangjelangpo, lo kachelang yo, exam nangledappo si asapso lo kachelang. Eh, to, to, to. Apor dolo ko ya seta mek jang oto a. Penap dap le chelang thuno. Oi, to po alom solo te jangpo la achi chuvelo yo. Eh, to, to, to. La patang on ke meyang phino de po. Oi, to po to. Apor dolo ko yo. Lo le thek nangji seta apor ateng pen ke meyang ning ko de ho. Oi, tipo. Hei, disturb detlo yo. Chelang thu pakanangpo. To, baby, jo exam kechenglo ne mehang nang-unlo ri no. La ne kopima tok nangtok un sera rang yo. Pass ning ke banghini ta ho. Angton ta kechok saidelo mante lahai ke. Akechok saidelo ti ho. La nangtokdun pen nangle pass damdedet pulote ne kecheng nang de prat tame. Kalang ma, to de nangtok un sera rangpo de. I to, la ne kopipi ma ketok la ne son, thon nangtok non de. Okay, jubuhu. Koson non de baby, exam ke pass vekpo bo. Nangle ketok chok lapu ante pass detpo. Akechok saidelo ti baby ho. Itum banghini lo first division kedamji ke thansi yok pholo. Oh, mepik alam lo ke ante. Koson non de baby, exam ta jutelo, asapso garden an juidam si nangbo. I am sorry, jubuhu, ne nangjuidun thekthelo. He, kopi apot, exam ta jutelo ke ante, ba, ne nang boyfriend set ke ne long nangjuidun tha ho. Sorry, jubuhu, ne nangjuidun thekthelo, ne pamo exam tok voi ahutsi ne kamatha chelar phaklo. Ba, ajat le matha seta jui rapet an ke chok mati ho. Jui rapet henolo jubuhu, nang ke mo matric pass de seta rong ajo a college si kedunji. Seta ne ke rong ajo a college kedunde, ne ke ha town si dunji lasi. Nang along nangkejuidun ta pen ne ke apor chepadamdelo. Nang along nangkejuidun ta aphan te ne hem dam pen ha town along college kedun aphan kachepang-e a style charli dam rong si kemethulo. Lapen ke itum ke chingki ta nangnelo de, goodbye kedamlo jubuhu ne ke. Itum ke asap ta chelonle, ako kamatha ta chingbar be itum ke. Lasi, goodbye lo de jubuhu ho. He? Hehe, puke ne ke exam ahut langdun longneng aphansi malomso aphan chingki chot bo desi. Arloso ta lake, malomso ningje tekang bokbok amat. Nephan abang ke ning ho nangpangko he, ma nangpamanghung englo. Jangja. Jangja. Thero lo ke nangchehang tahai lang therak me kaveru. Korte. Kopisi kangreng kong mati ho. Korte, sorry ko, nangning oilak lo ma. Oi, ning karong lo, pi bolong ke. Ba, ko Jangja, itum banghini angbong ajat cheplang seta ne ke nanghan nangkerapdun chotlo mati ko. Eh, ajirpo a-girlfriend aphan ingjup chok kerapdun lo ma ko. Mo ne nepo kachokor ahut ta nangle nangrap noi, ne lar ke nangle phuber to damdam oi de. Kali ko Jangja, lapu kali ho. Laso kareng aning meme ti ko. Oh, nang aning menai lo. Ba, ko somni yo lam than pakata arjuje, ne lam arjuje ko. Oi, ta, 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 puna ta. Laso kareng ke nangphan aning nangdok pakka kali ko. Eh, la nangpap nangchepalam ra nangthan tap nangthan phru re no. Nang ahok tin tinte lake ne chinilo. Seta ahok alam abang ke kareng ke nangphan aning nangdokde. Kareng ke nanghan ke tangka aphansi nangchingki chot. Nang along KTM bike do, DSLR do pusi abang nangdun kri chot. Kecho ahormu ta anador keso keso ta nampidet nampidet pusi abang nangbon her chot, chini ma chini ma he. He, lapuson ma la ho. Nang kosonlo kachini ke ante jubuhu. Nang pen kareng chekakdet aphi. Kareng abang ke nephansi nangkachingki thu. Alang ante lo chelangle pin, nephansi nangpadok nangpalang pen pulo nangpachelang are titi. Ne ante kareng aphan chinghonpo, jo pangthang pangthang lo chelangpo. Anke kareng abang ke nar sini sini jo pangthang pangthang juipo. Exam ahut ke ne longloklo nanglang-unpo, ne long pen loksi nangpass dunloklo lake. Anke non exam tangdet aphi ke nephan ke nangchingki kedetlo. Exam ahut ne long nangkelangdunji aphan loksi nephan nangkachingki, nephan nangpadok chot ko Jangja lake. Ba, laso kareng lapuson achematha thek ma la ho la. Ne ning oipiklo ko, Jangja ne kethu-itlo. Ba, ko Jangja itum banghini ante, la-an kamatha kaheno arloso ajoine pen ta jirpo chekak lang ko di. Sorry, Jangja, ne si chokchelo. Choklo to jubuhu, chiru ri noi, nang ta kechokche avelo, ne ta kechokche avelo. Arloso si kechokchelo la, arloso si amo abang avelo. Itum ke ning choi nangnelo ho. Itum ke phakhi bohi lem rap pela jirpo mati ko lasi itum ke chibohong nangnelo tiko. Sita tiko Jangja nesi chotherak arelo. Oi, lahai amo angve alam ningje ri noi. Non mata neng honang orte plak plak de ye la amo angve alam ningje re. Ne jirpo ta nangkangchik yo non ta. Oh, eko jubu chiri na tika, chiri na eko ba ko. Da jubu, ha senar hem dokan le ice cream chak amrong nang dak phang ok ongko. Ice cream jui bo na. Ei, choji. Choji de tot plate ri noi thuno ta dam nang ho. Ne ke chocolate flavor abang si jui ko de Jangja ta. Choklo ti. Kopi pi ma ke do cho nang he, hala ke dam nang kengkam kachejor pathe checheno.